bringa pa bo, e bataya bo no por bring'é. Bo no tin forsa. Pensan ku forsa a kaba, energia a kaba, smak di bringa a kaba. O den bo kas, den bo sirkunstansha, den bo finansa, mi sa ki bataya bo ta bringa, pero bo ta sinti bo no por mas. Bo a sinti ku awor sí mi ta entregá. Awe no entregá sin skucha palabra di Dios. Mi ta invitá hende di tur kaminar di bida, no importá ken bo ta, no importá bo edat awe mainta, no importá awe mainta bo religion, bo denominashon, si bo ta katóliko, evangéliko, baptista, metodista, pentekostal, adventista, baptu kualkeista awe mainta, asta agnóstikonan ku no ta kere den Dios. Of of ateistanan awe Señor ke papia na abi mustra bo ku e ta Dios. E ke mustra bo kon poderoso e ta den bataya. Jehova ta su nomber. E ke invita bo awe mainta prepara bo pa ta den e sala di viktoria awe mainta. Awe mi den e sala di viktoria, e sala di éxito, e sala ku ta bai ku nos ta bai derota kosnan. Bo ta derota rabia, derota odio. Derotá depreshon. Bo ta bai derotá e kosnan di paden awe den e nòmber di Hesus. Haleluya! Mi sa di bo, pero Señor ta kla pa tuma bo bataya awe mainta i hasi bo mas ku vensedor den e nòmber di Hesus. Oh yes, Lord. Reina, Señor. Ta alabá bo, Señor. Bendito bo ta, oh Dios. Oh Señor Hesus. Oh reina Señor. Oh Señor. Oh Lord, I bless your name. Mi ta halsa bo momento, Dios. Ruman, mi ta invita bo awe. E palabra mi ta poderoso. E palabra di Dios awe lo no bolbe bek bashí. Awe se ta bay bisa bo, na mi un chens. Un luchando awe mente ku depreshon, luchando ku soledad, luchando bo karakter, luchando ku enemigunan den bo. Luchando ku bisio, luchando ku pensamentunan malu, luchando ku kompleho. A bisa, Señor, mi no kier ta asina aki, pero bo ta na punto di entregá pasobra bo no por. Mane apòstel Pablo bo ta sklamando den desesperashon, Ami hende infelis, ken lo libra mi? No, no e bon ku mi ke mi ta hasi, ma e malu ku mi no ke mi ta hasi. Ken lo libra mi? Pero danki Dios pa Cristo awe mainta. Ken lo libra mi? Pero danki na Dios awe mainta. Oh Dios, nos ta tira nos corona abao awe mainta, Señor. Den alabansa y gratitud na bo, Señor. Mi ta alaba bo pa e strategianan cu awe mainta, oh Dios, bo ta bin ekipa bo pueblo cune. Bo ta e papia na un persona cu awe ruman si abo mes. Abo luchando ku debilidat, bisio. Ku basta stòp di bai iglesia, bo a sali feriel, bo a pèrdè kaminda. Pasobra bo a bisa bo no ke ta hipokrita mas. Mi bo ta kai kata bento bin alabá Dios pidi pordon ke tu bai, pero den bo tin debilidat, tin kos ku bo a heredá di generashon, tin kos ku bo a wòrdu formá asina bo ta, rabia, odio, bisio, mal kustumber, rasgo di karakter Felu, enfin, lenga skerpi, lenga muchu, ami no sa kiko e tawe mainta. Por eso, Señor, kambia mi, mi no kier ta asina aki mas. E manera ku mi ta aki mi a kousa daño na hopi hende, daño na mi mes, relashonnan frakasá pa e hende ku mi ta aki, mi tin kòntròl, mi ta rabia liye, mi ta eksplotá liye, oh, mi ta rementá liye, oh Señor. Mi mi tin bisio, mi tin debilidat pa saya, debilidat pa kason, mi no sa kiko e ta awe mainta. Pero bo a bin ta lucha kuné pa tempu, i bo no por vense, i bo ta bo a entrega kes ku bo derotá. Pero awe mes ku bisa pa stashoná. Awe tin algun strategia ku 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 bo no a purba promé. Bo ta sali mas ku vensedor den e nòmber di Hesus. Awe ku mi sa mi a komprondé, mi a komprondé. Oh Dios, mi ta alabá Bo awe meinta. Oh, be lifted, Lord. maravioso, mi ta alabá bo, Señor, pa e kosnan ekselente ku bo ta por hasi. I ruman, si awe manera e tempu ei, Josafat a yama e pueblo i ban buska kara di Dios. Ora e pueblo tabata enfrentá enemigunan poderoso ku a uni pa hasi guera kontra bo, di tur banda bo ta ataká. Señor di ku Josafat yama e pueblo. Laga nan bini huntu. Awe mente ta yama bo tambe bin huntu, pasobra meimei di e asamblea awe e ta bai revelá bo bo estrategia pa viktoria. Awe mi ke invitá tur hende luchando ku bisio, debilidat, rasgo di karakter. Tin bia tiene den bon posishon, bo ta direktor, bo ta ehekutivo. Oh, tin bia bo ta hasta lider, lidernan di iglesia inklusive, pero tin kosnan ferfelu den bo karakter, debilidatnan, luchanan ku bo ta lucha kuné i bo na e punto di hasi desesperashon. Ki dia, Señor? Pero awe su ke papia na bo, awe kon derotá enemigunan di paden, e kosnan den nos ku bo mes ta bisa bo no kier ta asina aki. Mi no kier ta pero bo no por. Oh yes. We lay our crowns. Oh Dios glorioso Señor. Nos ta alabá i nos ta bendishoná bo nomber Señor. Nos ta tira korona abou bo dilanti Señor. And we worship you. Danki pa bo palabra bo mente, Señor. Pa bo presencia bo mente, Dios. Nos ta halsa bo mente, Señor, como e Dios poderoso den bataya. Mi ta halsa bo mente como esun ku ta duna triunfo na bo pueblo bo mente, Señor. Oh, mi ta alaba bo, Señor, bo ta bay recompensa esnan ku buska bo mente. Mi ta invita bo di henter mi curason, di henter mi alma. Si niun bia bo no a bin promé i eksperenshá loke ya siento eksperenshá, manifestashon di poder di Dios, awe meinta, si bo por identifiká ku e mensahe aki, bo a bin ta lucha ku kosnan den bo, rasgo di karakter. Ku bo mester bisa mi no kier ta asina aki. Bisio, pensamentu, debilidatnan ku kosnan ku bo a heredá, troumanan di pasado ku a afektá bo. Ku bo mester bisa mi no kier ta e hende aki, anto bo kier ta otro. Anto e karakter kousa ku bo a pèrdè relashonnan, bo a pèrdè amistatnan, hinká bo den problema, kisas e tin bo ku bo a kai será, ku bo a wòrdu arestá. Bo no kontrolá impulso, kisas bo tin rabia den bo, bo ta agresivo, enfin, kos ku no por yuda. Anto bo bo no kier ta, pero bo no por, ruman. I bo ta na punto di entregá den tristesa, den depreshon. Otro mia bo ta skondé ku bisio, pero awe mechi ta bisa bo, Awe, m'a mira bo lucha, m'a mira bo sufrimentu, m'a mira e enemigunan ka lanta kontra bo den bo. I awe mi ta bin duna bo viktoria. Awe mi ta bin duna bo viktoria, pasobra mi ta hiba meimei di boso. Anto awe mi ta bisa bo hasi manera e pueblo di Dios su tempu tambe enfrentá enemigu di paden. Ta p'esei tambe mi djobe meinta. E pueblo di Dios na momento enemigunan di paden a lanta kontra nan. I Josafat, rei dje pueblo di Dios, a yama e pueblo di bin huntu pa nos basi orashon, pa mustra e kara di Dios. Ban di plenchi, baho e mente bin n'e plenchi. Bin n'e lugá di viktoria kaminda Dios ta bai papia, Dios ta bai revelá, e ta deklará viktoria, e ta papia viktoria den bo bida awe mainta, e ta papia éksito den bo bida awe mainta, den nòmber di Hesus. O mi ta alabá bo, Dios. Oh Dios glorioso, Dios maraviyoso, nos ta bendiciona bo nomber. Dios bendiciona bo realmente. Mi ta invita bo segun bo ta scucha realmente pa bin scucha e palabra di Dios. Si yo tin un mensahe pa bo realmente, tende ki no ta solo bo ta bin adora. Absolutamente no. No tin adoracion di solo. Aki tin predicacion dje evangelio eterno di salbacion, yamando hende na salbacion. E berdad di palabra di Dios, e poder di Dios pa salba, esey tin awe mainta. Bin, bin tende. Oh Dios, mi ta alaba bo awe mainta. Oh Dios, nos ta bendiciona bo nomber awe mainta. Danki pa e cosa maravilloso bo ta haci, Señor. Nos ta bay halsa bo awe mainta, oh Dios. Oh yeah. Oh Dios, bo nòmber sea glorifiká, bo nòmber sea bendishoná, bo nòmber sea halsá, oh Dios. Dios bendishoná bo momento. Hasi plama bo tei, ruman. Oh, awe Dios ke papia na bo. Dios ke revelá su mes na bo. Awe ke deklará bo mas ku vensedor. E ke si bo kana den bida nobo. E ke si bo kana den bida abundante den e tera primintí. Haleluya! Dios bendishoná su pueblo ruman ainda dushi aki. Haleluya, haleluya. Ki dushi ta den presensha di Dios, bo sa, kaminda dos òf tres reuní. I awe mi ke invitá bo di bèrdat si bo ke mira e man di Dios. Bo por identifiká ki tema djawe meinta. Si plama bo ta enviá mas pesnan ku nos sa Kaya Kolonel Kai Winkel, kore for di Marinier Kazerne, for di Hosiweg, bo ta pasa Krijsschool Lauverschool promé ku e Marinier Kazerne man drechi drenta bini kaminda katròl ta. Awe Señor tin un palabra pa bo. I riba dushi mainta aki, awe dia si 20 di òktober 20 dies, 2024. Riba djadumingu mainta aki por medio di siman, riba e mainta dushi aki, mi ta saluda bo den e nòmber dje úniko Dios berdadero, e Dios di diosnan, e gran Elohim, e gran Jehová. Jehová ta su nòmber. E gran Yahweh, Jehová nos pas, Jehová esun ku ta presente huntu ku nos, Kreador di shelu i tera, laman, fonteinnan di awa. Jehová esun ku ta sana, esun ku su presensia ta tur kos di bèrdat, Jehová Shammah. Pero awe mainta riba tur kos, Jehová esun poderoso den bataya. Pues awe mainta e tema ta. E tema ta awe mainta, Kon derotá e peor enemigu ku nos tin, enemigu paden tin bia yamá nos mes, nos karakter, nos debilidatnan, nos bisionan, o nos flakesanan, nos kosnan ku nos a heredá, nos kos ku nos a desaroyá. En fin, awe mainta ke papia na bo, hasi bo mas ku vense den tur área di bida. Oh, felismente, den e nomber dje úniko Dios berdadero, den nomber di Jesucristo nos Señor, e Palabra ku bira karni, ku a habitá meimei di nos, nos a mira e unigénito Yu di Dios, nos Salbador, Jesucristo nos Señor. E nomber riba tur nomber. Ku na su menshon demonionan ta tembla. Ku ora el a presentá, demonio a bati retirada. Kaminda el a yega, enfermonan a wòrdu kurá, siegunan a mira, surdunan a tende, paralítikonan a kamna, hende bashí a bai yen. O, kaminda e Spiritu di Dios ta, den nòmber dje Spiritu Santu, e Spiritu di Dios, ku Hesus ta bisa, Mi ta laga e pa bosnan. Mi ta mand'é, Spiritu di konsuelo. Spiritu di poder, spiritu ku ta revelá kosnan awe meinta, ruman. Mi ta saludá bo na nomber dje úniko Dios berdadero awe meinta. Desea bo un siman sumamente bendishoná, yen ku kosnan bon di bèrdat. O Señor, bo ta mara, e mara bo por sa e goso ku tin den Señor. Mi ta puntra tin bia mara bo por smak i sa no tin nada superior Na konosé Dios. Manera Pablo a bisa, Tur loke ta ganashi pa mi, loke ta di balor pa mi, konosementu, edukashon, título, logro na e mundu aki, bo ta konsiderá nan komo basura kompará ku e konosementu di Dios. I e satisfakshon, e awa ku bèrdat ora bo bebé, nunka mas lo bo tin set. O Dios, mi ta alabá bo, mi ainda pa bo presensia. No tin momento mas dushi na bo bida. Ora bo den e presencia di Dios y e presencia di Dios ta constantemente den bo y riba bo, bo tin goso permanente. Danki Señor pa bo presencia mi mainta. Feliz mainta. Bo ta sintonisando mi mainta diferencia riba bo dia. Bo escuchando mi mainta Delta FM. Radio Delta transmitiendo riba frecuencia modulada di 92.7 Megahertz. Bo ta sintonisando Miranda Wemein ta pagina di Facebook Ministerio Ora di Poder mi ta invita bo den e momento aki share comparti e programa poderoso Wemein ta like e pagina pone bel pa cada bes bai on e bo bo ring pa bo sa pa bo no perde nada nada loke Dios tin pa bo den su palabra oh feliz mainta pueblo di Dios. Bo siguiendo Wemein ta YouTube Ora di Poder vasilachel punto com for di cualkier parti di mundu felismente. Un bon siman pa unu i tur. Ku Dios bendiciona boso tur ku salud, ku kosnan bon. Un siman di kosnan bon ta mi deseo ku di profundo di mi kurason awe mainta pa boso. Mi ta bo sirbidó, mensahero, evangelista, predikador Aisha Lucena awe mainta kompañá pa rumannan ku lo ministrá na abo for di awor, abo den kualke lucha, abo den un bataya paden, abo ku kosnan a bòltu kontra bo. Luchando kontra bisio, debilidat, rabia, odio, depreshon, rasgonan di karakter, manera ku bo ta ku bo no ke ta asina, ke kousa hopi tristesa, hopi doló, hopi sanger, bo ta kòrtando bo mes, hasiendo bo mes daño, bo no kier ta asina aki mas, pero bo a lucha i lucha un mal práktika, un debilidat, bo ta bisa Señor yuda mi, pero bo no a logra. Pero obviamente tin abo estrategia pa victoria, pero haci oracion, sclama na Dios, yama na e Dios cu ta bisa bo awe debe equipa bo, bo ta mas cu vencedor. Felizmente pa esnan cumpliendo aña awe masha pabien, Dios bendiciona bo cu bida. Dios bendiciona bo cu hopi salud. E numbernan telefon pa ya bo cuminsa yama obviamente tur hende cu ke victoria den cualkier lucha, cualkier bataya, cualkier cos den bo. Awe mi ke invita bo yama e numbernan tres bia ocho sero un binti y ocho seis nuebe binti un e lo manda haci oracion cu bo. Pasobra dia Josafat tambe a enfrenta enemigonan di paden. El a yama un konvokashon sa di bin, boso bin, ban bin hunto, p'esei bin awe mei, nos bin hunto den orashon. A debe tin orashon poderoso pa kibra tur kadena, pa ekipá bo ruman. Señor su Spiritu ta bin papia viktoria awe den bo bida den e nòmber di Hesus. Haleluya! Si segun bo ta skucha, prepará pa awe mei ainda bo join nos aki ratu. Dies ora en punto di alabansa. Awe mainta den alabansa caba Señor ta prepara atake di sorpresa pasobra ora e pueblo a cuminsa canta alabansa Señor a prepara e sorpresa. Jehovah ta su nomber, e ta mighty, awe ta mustra bo con poderoso e ta den bataya. E bataya den bo, specialmente den mi, den nos tur. Y nos tur tin bataya paden kere flaga, no importa ken bo ta. E apostel Pablo a bisa, tin un sumpiña, tin un sumpiña den mi. Den Romanos shete a describi un frustracion. Dios bendiciona bo obviamente. Pa bo ta enfermo obviamente mi oracion ta mi oracion ta cu e man sanador di Dios por ta riba bo. Lanta bo obviamente. Cu e man di Dios cu ta drecha situacionnan a por interveni drecha bo situacion. Cambia prognóstico. Pa e dolónan lanta bo den e nomber di Jesús. Mi ta invita bo haci oracion. Y si bo por yega n'e sala di milager aki nos ta mira hende cura, hende cu nan a declara cu no tin masha speransa awe bibo. Pensan cu e malesa bo ta terminal y sin speransa. Mi ke invita bo awe meinta haci manera ayer un homber a haci. Den siman aki un persona ku ya su situashon ta delikado ya deklará inkurabel, no por tratá mas. Ma ku e tiki energia ku el a sobra, e di ku un persona pidi dòkter Isenia di bin hasi orashon ku mi. I mi a bai remèrdia sa kach'é. Un hòmber grandi pa yera riba un kama di malesa. Bo ta mira ku ya no ta sobra hopi mas. Pero el a konfesá Señor su Salbador. Manera el ladron riba e krus e por a afirmá i bisa, Señor, ora bo den bo reino kòrda riba mi. Pasobra el a komprondé di bèrdat kiko awor, kiko ta spera mi, morto. Ma e pregunta ta, ora bo ora ta yega i bo no sa ki ora bo yega ta, Señor di tende aki, e único esun ku hasi e promesa aki, e di mi ta e resurekshon i mi ta e bida. Esun ku kere den mi, anke e muri lo e biba. Bo ta bai bo graf sin e speransa aki? Bo ta bai bo graf sin e siguransa aki? Bo sa obviamente tur enfermonan kroniko, hendenan ku no tin speransa mas. No bai bo graf sin invita. Nos ta kla pa bin pa bo. Nos ta bin tambe. Ayer mi ta ku rumannan, nos ban. Ban, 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 ban. I nos resurreccion ki homber aki, bo mira lagrima kore for di su wowo. Ora el a comprende e sa ku no tin tempu mas, pero e di, Señor, manera abo na e krus bo ta muri inosente, pero ami si, Señor, mi ta un pekador, pero pordona mi tur, duna mi un lugar den bo reino. Señor a tende su orashon. Awe mi bisa bo, Señor a bisa tambe. Mi ruman lo bo ta kumi den bo reino. Awe abo ta enfermo terminal, no bandona e mundu aki sin purba ku Señor. Esei ta un seguro di bida, Señor ta fiel. Dios bendicion su pueblo awe mainta. Pa abo triste desconsalo awe mainta, ke Dios di tur consuelo na bo consuelo awe mainta. Ta invita bo bini sal aki awe mainta, ta un lugar di consuelo, nos ta haci oracion cu boso. Mi ke invita boso tambe, mi ke bo experiencia e poder di e movimento aki. Mi ke bisa bo nos ta mira e gloria di Dios baha den e lugar aki. Hende ta drenta bou di lágrima, nan drenta e salanan aki di orashon, kuartonan di orashon ku tin den ministerio aki. Hasi orashon ku hende, mira hende kibra den lágrima, pero sali aliviá, sali ku speransa. Bo tambe bin awe meinta, bin basha bo kurason. So ke papia na abo awe meinta. Abo luchando ku depreshon, pensamentu, tristesanan malu. Luchando ku troumanan, heridanan, rabia, odio, tristesa, doló, oh, depreshon, soledat. Eneminan di paden ku ta hasi bo tin asta skonde bo ke sali bai niun kaminda. Awe manera Josafat di sali bo bin n'e plenchi. Bin na kaminda di Dios bai revelá bo kon e ta bai derotá e kosnan ku tin den bo ei. Abo luchando ku debilidatnan, bisionan, enfin, ku ta kousando tristesa. Kai kada be bek di nobo, bon sa. Bo ta terminá frustrá manera apòstel Pablo puntrando, Ken lo libra mi? Bisando mi no kier ta asina aki mas. Ken por salba mi? Ken por yuda mi? Awe laga e poder di Dios, e Spiritu di Dios ta be ba. Señor ta be papia kosnan maravioso den e sala aki awe. E ta be revelá su mes. Bin, ruman, Señor ta be papia na bo, be meinta. Bo presencia ta tur kos, Señor. Oh, pa bo be meinta luchando kontra kalke tormenta. Tur hende be meinta situashon ta kompliká. Bientu ta kontrario. Bo ta den un warwarú, un orkan, un temblor, algu ka sakudí bo ruman. Bo finansa ta den un krísis. Bo matrimonio den krísis. Hopi bia kousá tambe pa kosnan paden, raso di karakter dje pareha òf di nos tur dos ku ta demonisá otro, enfin. Palabranan skerpi ka tuk ta kibra, lenga ku nos no por dominá, karakter, pashon ku nos no por dominá tin bia. Oh, ka ka kousa destrukshon di bo matrimonio. Awe ku na bo hopi bes si bo no por vense enemigunan di paden ei bo ta destruí bo matrimonio. Laga mi bisa si bo no siña vense enemigunan di paden, rabia, odio, yaluzí, falta di dominio propio, etsetera. Si bo no tin e kosnan aki. Oh, bisa mi awe mente, ken mi por vense? Oh Dios, mi ta alabá bo awe mente. Bo presencia, Señor, e ta tur cos awe mente. Haleluya. Oh Dios, mi ta alabá bo awe mente. Bo matrimonio den crisis, bin, bin, bin haci oracion. Pasobra bo rason di kon nos matrimonio, nan relashon di pareha, i mayor i yu, tur relashon interpersonal. Bo sa ki ta kousa mas importante? Defektonan di karakter di kalke di nos tur dos, pasobra nos tur tin. Di tur dos, di tur dos, si, di tur dos, di tur dos. Rasa di karakter, troumanan, eksperiencianan ferfelu, manera di ta, esun ta lenga skerpi, esun aki ta na debilidat, esun dje aki banda e no por. E tin dominio propio. Esun ku ta papia palabra duru ku ta kibra hende insensibel òf hipersensibel, enfin. Dios hopi beta e kosnan ku tin den nos, den kada un di nos tur tin nan. Pablo di mi tambe tin sumpiña den mi karni. Nos tur tin nan e kosnan den nos, e karakter ku ta stroba bo. Awe ke bisa bo mester bai ekipa bo, duna bo estrategia pa bo vense prome nan. I pa bo vense bo mes, ora bo ta kla pa relashonnan eksitoso. Awe bin matrimonionan den krisis. Señor ke duna boso pas awe. Bin, anke boso ta rabiá bin tòg. O anke hende no ta mir'é mas. Dios awe mi intervení. Hende ku finansanan kibrá hopi b'e bo sa dikon tambe? Pasobra hopi b'e no tin dominio propio. Nos no sa kon manehá asuntunan bon. Bisionan si bo ta gasta bo plaka na kos robes. Adikshonnan si bo gasta tur bo plaka na bibida, enfin, na saya, na lugá, na kosnan, enfin, na kumpra di mas, na kasino, enfin, pasobra bo no tin dominio. Pero awe Dios ke na bo viktoria bo e kosnan di paden. O Dios, awe mi ta alabá bo pa e kosnan maravioso ku ta bes den e nòmber di Hesus. Nos tin mira bo gloria ba, Señor. Lag'e ba, Señor. Lag'e ba, Señor. Nos tin mira bo gloria ba, Señor. Lag'e ba awe mente. Mi sa ke ta e ba, Señor. Mi sa ke ta e ba awe mente, Señor. Awe mente ke Dios di pas duna pas den tur kualke krisis finansiero, ekonómiko, emoshonal awe mente. Ku e Dios di pas ta bini su pas. Pa abo tumba e bou heridá luchando kontra bisionan pió awe mente, bo no por keda bo kas awe. Señor ke ministrá na bo. Pero abo sintiendo un bashí ku nada un yena. Abo ku abo ku luchando kontra e bashí ei. Den bo alma bo tin tur loke mundu ki por duna. Pero tin un bashí den bo. I bo ta bringando kontra e bashí, kontra e soledat interno paden ei. Awe Dios ke revelá bo. E ke mustra bo un estrategia. Awe ke na bo un fuente ku si bo tine nunka mas lo bo tin set. Awe Dios yamara na hendenan tambe ku tabata bishita iglesia den pasado. Pero bo sa bisionan di paden, kos di paden, òf kosnan ku a pasa paden den e iglesia. Pasobra paden di meta den iglesia tambe. A deskurashá bo, desanimá bo, hende a papia riba bo, òf a husgá bo, kritiká bo, rechasá bo. Òf bo mes di paden ta tin sintimentu, bo a bisa mi no ta bai mas pasobra mi tin bèrgwensa. Algu ta bo lanta riba bo bin i tende Señor papia na bo. Algu ke ministrá, e ke lanta bo. E ta bin ekipá bo awe. E tin papia viktoria den bo bida. Su Espíritu lo bolbe baha riba bo i lo revelá bo kosnan, duna bo forsa renobá, ekipá bo, harmá bo awe bistir bo e armadura kompleto di Dios, pa den tur kos bo ta mas ku vensedor. Oh, mi no ta kansa di invitá bo awe mainta bin tende pasobra algu ta pasa ku mi na dos òf tres reuní den e nòmber di Señor. Ku Dios bendishoná bo awe mainta si plan si bo ta preparando pasobra un djis e alabansa ta kuminsá. Ke bo spera awe mainta mi terminá bo djis e meditashon kòrtiku asina aki i for di awor pa tur persona den kualke lucha. Bo bisa, Señor, duna mi viktoria, spesialmente kontra e kosnan den bo, tristesa, doló, depreshon, soledat, malesa, rasgo di karakter, kos. Bo bisa, Señor, mi no kier ta asina aki mas. Heridanan. Abo bisa, Señor, yuda mi, salba mi, Señor. Bin bringa pa mi, o Dios. Tuma mi bataya, wè meinta, o Dios. Yama e nomber, bo ta luchando kontra bisio, manera ku bo ta bisa, Señor, mi no kier tin hende aki mas ku ta yora, yora liye, ku ta kibra liye, e hende ku ta mi lenga ta manera kandela, ferfelu, Señor, yuda mi. Señor, yuda mi. Awe mainta yama e nombernan tres bia ocho sero un binti i ocho seis nuebe binti un sinkuenta. Mientras mi ta bai duna bo e meditashon kòrtiku awe mainta, E apòstel Pablo tambe ta deskribí un lucha asina aki, Anto awe mi ke invitá bo pa bo sa ku bo ta mas ku un vensedor. Den Romanos shete ta papia di un lucha ferfelu, mi ta bini na bo e invitashon breve aki, pero awe mi ke bo sa bo ta e mas ku vensedor. Danki Señor pa libertat. Yes. Hasi diferensha, ta por hasi diferensha obviamente ruman. Lo bo no sali manera bo drenta obviamente. Bini den su presensha lo bo mira. Bo lo no sali manera bo drenta. Desesperashon a drenta kek en ruman bin. Bo ta kibrá drenta, bo ta sali kompleto obviamente. Débil, bo ta sali fortifiká obviamente. Desesperá, bo ta sali ku speransa obviamente. Mará na kadena, bo ta sali liber den e nòmber. Si bo no ta kere purba Dios i wak ku Dios ta fiel. Esaki ta fe. Bisa, Señor, tin biaha bo sa manera muher di Señor, mi ta bai. Mi ta bai tochi Señor si mi sisti. Wak si bo ta Dios di bèrdat. Bo tin mira kosnan sosodé den nòmber di Jesus awe meinta. Laga e bai awe meinta, Señor. Nos pais mes mester di bo, Señor, mas di bo presensia, Señor. I nos ta kla pa awe meinta na abi palabra. Yes, God. Yes, God. Yes, God. Yes, God. Bo ke ba, Señor. Yes, God. Oh, bo ta kina awe mainta, Señor. You are here. Awe mainta e tema djis ki rato den sala ta bay ta, Kon derotá enemigo di paden? E kosnan den nos, den nos personalidat, den nos karakter, den nos temperamento, den nos historia. Den nos pasado, kosnan ka afektá nos, rabia, odio, kompleho, debilidatnan, formanan ku nos ta ku a kousa hopi daño na nos mes, na otronan, bisionan, kadenanan mará di paden, kosnan paden den nos generashon, te paden den nos DNA, kosnan ku tio tabata hasi na ki. Tio grandi tabata asina aki, abuelo tabata asina, awe bo ta asina aki, bo ta puntra Dios dikon? E apòstel Pablo ta bisa asina aki, i esaki ta e palabra meimeinta. E ta den Romanan kapítulo shete, i aki rato si no kla pa papia na, e apòstel Pablo a deskubrí akinan un lucha kontra e kosnan den nos. Romanos shete vleuges kuater ta bisa, Pasobra nos sa ku lei ta spiritual, ma ami ta di karni, bendí komo katibu di piká. Pasobra loke mi ta hasi, e apòstel Pablo si, mi mes no ta komprondé. Pasobra mi no ta hasi loke mi ke, ma mi ta hasi eksaktamente loke mi no ke. Pablo a pende mente na hende, na tur hende, esaki ta aplikabel na tur hende, ku tin kosnan ku bo ta hasi, bo ta bisa, mi no kier ta asina aki, mi no kier hasi asina aki, mi no kier trata mi yunan asina aki, mi no kier trata mi pareha asina aki, mi no kier ta mentiroso aki mas, mi no kier ta gañadó aki mas, Mi no ke ten hòmber òf muher infiel aki mas. Mi no ke e persona ku ta rabelia aki mas. Mi no ke e persona dominante narsista aki mas. Mi no ke e persona yen di kompleho aki mas. Mi no ke te hende ku kiko nan bisa mi ta kere tambe. E no ta rabia pèrdè kon. Mi no ke te hende aki mas. Mi no ke te hende mará na droga, bisio, kasi mi no sa kiko e ta. Mi no ke te hende mará na depreshon, sole. No, mi no ke te hende aki. Pablo ta bisa, Mi no ta komprondé mi mes. I di bo sa dikon mi no ta hasi loke mi ke? E ta bisa, I si mi ta hasi eksaktamente loke mi no ta deseá di hasi, mi ta bai di akuerdo ku e lei ta bon sí. Ma awor no ta ami, awor no ta ami ta hasi e kosnan aki, ma e piká ku ta biba den mi. Fuera piká drenta e mundu oke nos ura heredá kosnan. I Palabra di Dios bisa asta maldat ta pasa di generashon pa generashon di kosnan den bo i den mi, mi ruman. Ku bo ta difísil pa batayá pasobra nan ta den nos generashon, den nos gen, den nos genes, den nos DNA. Difísil. Pablo bisa ora nan ta den mi, pasobra e bon ku mi ta deseá di hasi, mi no ta hasi, ma mi ta hasi eksaktamente e maldat ku mi no ta deseá di hasi. Laga mi ripití awe mainta, ku ken mi ta papia? Mi ta kere papia ku henter Kòrsou, henter mundu awe mainta, pasobra tur hende por konkluí den un òf otro área di bida, bo tin bo lucha. Apòstel Pablo tambe a bisa, Tin un sumpiña den mi karni, i di pasobra e bon ku mi ta deseá di hasi, mi no ta hasi, ma mi ta praktiká eksaktamente e maldat ku mi no kier hasi. Ma si mi ke hasi, ma si mi ta hasi eksaktamente loke mi no ta desea di hasi, anto no ta ami. Pasobra tin un ami ku ke bon, tin ami ku ke vense, tin un ami ku ke logra kosnan grandi, tin un ami ku ke biba den abundansia, pero tin un otro ami debil, un ami di piká, un ami ku rabia, tin un otro ami. Anto ei den piká ta biba hende bieu. Asina descubri ley aki anto cu ora mi ta desea di haci loke ta bon, maldad ta presente den mi. E ta puntra ora, Ami hende miserabel! Awe hende miserabel! Ken lo libra mi di e curpa di e morto aki? Dan e ta puntra, Kico lo libra mi? Pasobra mente mi kisa be lucha aki bo no ta gane bo so. P'esei e pregunta awe ta, Ken lo libra mi? Kon mi por wòrdu liberá? Ken por libra mi? E ta bisa e ora ei, Pero mi ta duna danki na Dios, mi ta duna gradisimentu na Dios dor di Jesucristo nos Señor. Awe mi ke bisa bo e asuntu ki ta asuntu di ku ken ta bai bringa e bataya aki pa bo? Ken ta bai bringa pa bo? I awe ta bai konosé, bo ta bai siña entregá e bataya pasobra bo mes no por bring'é. E pueblo a sklama, Ken por libra mi? Mi di ora danki Dios pa Kristu Hesus. Awe Spiritu di Dios ta papia na bo kon bo ta vense. Laga na bo hende fo'i djawo, e bataya aki no ta di bo. Pablo di awor no tin kondenashon mas, pasobra e Spiritu di Dios loke karni ta debe pa hasi. Pasobra e karni ta débil pa lei. Lei ta débil den e karni. E lei ta bis'é, No hasi kiko, no hasi kiko, mi no tin forsa. Pero awe Spiritu di Dios, ku e dia a baha riba e pueblo di Dios, Spiritu di Dios ku a baha riba e yu hòmber di Yehel, Spiritu di Dios ku a papia, ku a revelá ku Dios ta tuma e bataya ta e papia den e lugá aki awe mainta. Bo ta debe risibí spiritu di viktoria awe mainta. Spiritu di derotá, spiritu pa alkansá, den e nòmber di Hesus. Bo ta bai risibí awe e poder di lo alto pa destruí, kibra tur kadena den nòmber di Hesus. Awe debe ta un mente di milager. Awe mente tur eu ta sinti ta ami. So ke papia na bo. So Beibel ta bisa ora di, bo sa Josafat a mi pueblo, enemigo di nan tabata enfrenta enemigo di paden. E di a reuni huntu, reuni huntu, reuni huntu. I kaminda nan tabata huntu. Ora e pueblo a reuni pa hasi orashon, sklama na Dios. Spiritu di Dios a baha den un hoben, i Señor a papia. E di e bataya aki no ta di bo. Romano shete Pablo dice mesun cos, Ken lo libra mi? E bataya aki no tin ta kico lo libra mi, ta ken lo libra mi. Awor mainta Dios ke libra bo. E ta na bo estrategia, e ta bini na bo victoria. By the way, den e bataya aki bo no por bringa, pasobra bo no tin nada pa bringa. Si bo lo bo vense masha dia toh. Hecho ku ainda nos ta derotá mará ta pasobra nos no tin den nos mes algu pa bringa. Pero mi ke bisa bo, bo sirbi un Dios poderoso ku ora e bin aden, ora e disidí bringa pa bo ruman, mi ke bisa bo no tin enemigo ku no por vense. Pablo ta bisa awor no tin kondenashon, Romano ocho. Pasobra e Spiritu di Dios den nos e si ta mata karni. Spiritu di Dios e si ta destruí e karni, dje nan piká ta sali. Spiritu di Dios den nos ta mata karni, destruí obra di karni. Oh, mi ta alabá Dios. Mi ta prende awe mente di, mi ta prende di teoria, mi prende di realidat awe meinta. Den Cristo nos ta mas ku vensedor. Pa men su Espiritu den e interior lo bo ta mas ku vensedor. Awe e bataya aki no ta di bo. Awe si bo bisa bo bin, pasobra mi ta bin revelá, mi ta papia na bo. Dios bendiciona bo si bo ta prepara pa bin n'e asamblea awe mainta. Josafat di e pueblo bin, boso tur bin. Bin haci oracion. Ruman, dicon awe bo ta un chens ki pasa por bo no ta kere den Dios mas? Unda bo fe ta awe mainta? Si bo kere Dios, awe lo bo mira e gloria di Dios. E Spiritu di Dios ta akinan. No tin ningun duda, Señor, bo unshon ta riba e lugar aki, den e lugar den nos, Señor. Mi ta alabá Bo, Señor, i mi ta bendishoná Bo nòmber pa Bo presensia, o Dios. Move in this place awe meinta, Señor. Ai mi ke invitá bo, ruman, den bo lucha, no lucha mas. Usa e tiki esfuerso ku bo tin awe meinta pa bin den e presensia di Dios. Josafat a miedu, abo ku miedu, ku ansha, ku depreshon, ku tristesa, ku fadá, frustrá ku bo mes. Usa tiki energia ku bo a sobra ei pa bin na e asamblea. Josafat a pronunsiá un asamblea, un ayunamentu, buska e kara di Dios. E di bin n'e plenchi, bin dilanti e tèmpel. Bin awe mainta. No ta solo bo ta bin adorá, bo ta bin tende palabra di Dios, bo ta bin tende evangelisashon, e poder di Dios pa salba, liberá. Bin awe mainta, ruman, den e nòmber di Hesus. Aleluya. Ora nan ta einan, sali bo bin, pasobra Señor ta bai papia, Spiritu di Dios ta bai baha den lugá. E ta bolbe ba abo, e ta bin revelá na bo, e tin ba riba bo manera lenga di kandela, i su espíritu den bo ta bin hasi bo mas ku vensedor. Pablo di awor no tin kondenashon mas pasobra ta den Kristu. Ta Kristu so por hasi bo liber. Ta si e bin biba den bo so, e ta tuma e bataya, e ta bringa pa bo meinta. Ruman bin, Abel su yamada urgente, dramátiko na tur hende den e lucha. Lucha kontra bo mes, lucha kontra debilidat, bisio, adikshon, soledat, depreshon, rabia, odio, bo pasado, lucha kontra heridanan ku ta sangra, kompleho, enfin, bo hasi bo ménos, lucha kontra mal karakter, lucha kontra hábitonan, lucha kontra mal forma di papia, falta di dominio propio, awe den e nòmber di Hesus, sali bo bin. Oh, oh, Señor, mi ta laba bo pa e kos ku bo ta bin hasi awe, mi Spirit, mi, mi spiritu ta, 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 ta turbulento den mi. Aso Dios ta hasi maravianan den lugá aki. Si bo yega, bo ta mira e obra di Dios, bo ta mira maravianan di Dios awe mainta. Bin, ruman. Come. Awe mi ta invitá bo bin, pasobra Señor ta bai di bin n'e asamblea aki awe mainta. Bo ta mira kiko Dios ta bai hasi den bo bida. Si bo kere Dios, awe lo mira e gloria di Dios. Bo fe lo salba bo. Bo fe lo da bo viktoria den nomber di Hesus. Pero pa algun, mi ta spera dis algun, algun, ku algun ku no por yega. Pero algu bisa, Señor, simplemente bringa pa mi, Señor. Bataya pa mi, oh Dios. Bo ta bisa, bo ta bisa mighty warrior. Oh Dios poderoso, bringa pa mi. Awe mainta Jehová poderoso den bataya. Pa algun ku no por yega. Pero tin luchanan tenas, manera apòstel Pablo, lucha kontra bisio, lucha kontra malesa, lucha kontra pensamentunan malu. Tur hende bai mente bo ta pensando asta pone fin na bo bida. Awe mi ke invitá bo bin. Mi sa di kono ta asina pa papia na un hende ku ta asina deprimí, down, frustrá. Ku bo bisa mihó mi keda sin lanta awe mainta. I bo ta luchando ku e pensamentu ei. Awe Dios ke hasi bo liber. Bin. I na final bisa mi ken bo ta. Mi ke resa partikularmente ku bo awe mainta. Anke bo yega di ku lat pero bo a tene invitashon awe mainta. Tur hende den kualke lucha ku bo no por vense. I bo a na un punto di frustrashon manera Apostel Pablo na sklama, Ken lo libra mi? Danki Dios pa Jesus. Danki pa Cristo awe mente mi laba si bo vencedor. Pero pa algun cu no por yega awe mente pero tambe tin bo lucha. Y bo ke bisa Señor awe. Bo ke bisa Señor awe mente, Señor, tuma e bataya aki bringa pa mi, Señor. Bringa den mi, oh Dios, pasobra e lucha ta den mi. Bringa kontra e mal karakter ki, Señor. Kita e kos aki fe mi, o Dios. Kita e sumpiña aki fe mi, o Dios. Awe mainta bisa, Señor, tuma e bataya aki pa mi. Yama e numbernan ocho seis nuebe, bintiun sinkuenta i tambe e number tres bia ocho, sero un binti. I mi ta dis algun number live segun e tempu ta permití, pero awe bo petishon ta, Señor, tuma e bataya aki over. Ruman, bon dia, mi ruman. Buen dia ruman. Buen dia mi ruman. Mi te ama Dios danki. Danki ku e trabou ku el a kuminsá kuné el a terminá kinan. Pero tin un guera den mi kaminda. E siguiente stap ku tin ku sigui mi ta konfia den dje. E ta sali dilanti pa mi. Anto mi kier a pidi ruman si mi sa kon para bai un rato òf èf. Ok. Laat mi por un momento esaki. Sigui yama e numbernan tres bia ocho sero un binti i ocho seis nuebe binti un sinkuenta. Laat mi mi disa e yamada aki. Sigui yama e numbernan tres bia ocho sero un binti na bo nomber awe meinta. A bisa Señor. Tuma e bataya aki, o Dios. Mi no por mas, Señor. Kebremente mi Dios, ken mas? Bon dia mi ruman. Si tres bia ocho, yama numbernan ocho seis nuebe bintiun sinkuenta i tres bia ocho. Si bo por awemente riba tur kos e dia ei Josafat a invita e pueblo bin na asamblea. E di bin, laga nos bini huntu pasobra nos tur ku ta enfrentando ta un enemigu komun, nos tur tine. Ruman bon dia, felis mainta. Bon dia. Ami nomber ta Ilene, mi ta bai ke bataya. Obviamente Señor. Awe tu mi rumaki Señor, awe mente Señor. Bo palabra ta stashoná. Tin hende ku awe bisa bo Señor, ta nesesario, ta urgente, Dios, pa bo bin aden. Pasobra mi no por mas, Señor, e bataya, spesial e bataya di paden kontra bo mes, ruman bon dia, felis meinta. Bai ta pa Shirley la Cruz. Bon dia mi ruman. Dios tene mi warda na su dada. Amen. Awe mente Señor. Laga mi sabi cual lucha mas tambe. Tin bia bo ta lucha cu e sinti di entrega cu bo ta sinti, bo no ke sigui lucha mas ha. Tin bia bo tene bate bisa mi mente mi bai perdi numa. Ruman bon dia, feliz meinta. Bon dia. Mi ta pidi Señor pa duna e famia di mi forsa pa e pèrdida di mi ruman hòmber kende nos bay biba na su mismo lugá mañan. Dios ke bo ta na bo ta liber. Amen. Dios na boso forsa awe meinta Señor. Señor duna fortalesa awe meinta. Tin bia bo tin e lucha kaminda bo yega na e punto kaminda bo ta sinti mi no ke batayá mas. Tin e luchando ku e pensamente urgen, bo ta sinti un urge, un gana di entregá. Awe mi ke resa pa bo tambe. Bo tambe ku a bisa m'a lucha pero ta m'a kansa ruman. Awe bin pasobra Señor a bisa bo na mi chèns. Ruman bon dia. Bon dia. Bon dia. Pa mi Alberto tambe ke bai ke bataya. Amen. Hopi di boso si boso por mi ke invita boso por ku ta riba pia ku por bini. No no ta por nada Josafat un momento e por a bisa e pueblo hasi orashon. Ma Josafat di yami bin huntu. E di kaminda dos òf tres ta reuní, lo mi ta meimei di nan. I kaminda Dios ta Dios ta revelá. Bo por skucha mi na radio, bo por skucha na Facebook. Pero laga mi sa bo algu ta pasa ora bo ta den e presensia di Dios i nos mira otro, e presensia di Dios ta aki. Kontakto di wowo, kontakto di palabra, Dios ta move mi ke bisa bo den e nòmber di Hesus. Bin den e tur ku por awe meinta den bai nifiká ku kualke bo bataya ta difísil. Bin awe meinta. Mi ta tumando e último tres nòmbernan pa mi pasa pa e sala awe meinta. Awe mi invitashon ta ban, ban, ban asamblá. Bin na bòsh awe meinta. Bin pa nos ban hasi orashon. Pa e kosnan ku ta di paden den. Bo a repará den nos pais bo kuantu kos nos mes a destruí otro. Bo a repará? Bo a repará ku nos problema di pais ku nos mes a destruí nos mes asta komo pais? Dus bo a repará kon difísil ta gana bataya di paden ora bo ta dividí di paden? Ruman bon dia. Ah ta Shirley La Cruz. Bon dia si. Shirley La Cruz. Si mi ruman. Si kita bo peticion awe mainta. Ah ok, si nos a bo nomber tambe ruman Shirley. Si nos a bo nomber Shirley. Oh Señor sostene awe mainta den su lucha na awe mainta. Ta tuma ultimo dos tres nomber na awe mainta. Hasta nos pais, mester nos lucha ni paden. Nos ku nos mes. Ta nos ku nos mes ta kibra otro. Ke ta bringa ku. Pasobra lucha di paden no ta fásil. Tin biaha bo ta mas fásil bringa lucha di pafó ke lucha di paden. O Señor, mi papia mi mente, mi Dios. Papia, mi Dios. Mi ta último dos nòmber ei. Mi bisa, Señor, tuma e bataya aki, Señor. Batayá pa mi. Ken bo ta? E último dos pa nos ban den studio awe mente, Señor, papia na su pueblo. O Dios. And we worship and adore your holy name. Dios bendiciona bo menta. Mi ta spera bo menta bo responde na invitacion aki. Al como mensahero di Señor mi ta invita manera Josafat. Bin e plenchi. Pa nos buska cara di Señor, haci oracion. Pasobra Señor ta bai hasi kosnan maravioso meimei di su pueblo awe mainta. E ta ei. Sali bo bin. And we worship. Bin, laga nos ador'é. Ban kanta alabansa, ban buska su kara. Bo tin algun minuut nota numbernan tres bia ocho sero un binti i ocho seis nuebe bintiun sinkuenta. Sigui yama awe mainta, abo den bo lucha, bo bataya, abo bo no por yega awe, mi Señor. Ora su tipo sta nomber den e caha di victoria bo nomber ta den tres bia ocho sero un 20 y ocho seis nuebe 21 50. Keep playing as Ntokozo comes. Keep playing. She can sing this song with me. See, we never rehearsed this one. This was not part of the plan. I just felt the song was bubbling in my spirit. Can you get her a microphone? You are here, tell him. You are here. You are here, Lord. Nos disculpa obviamente numero 869 ta tin poco dificultad yama 3 bia 8 0 1 20 obviamente e unico numero cu nos tin tin dificultad cu 869 21 50 yama 3 bia 8 0 1 20 Dios bendiciona bo nos ta pasa pesal riba tur cos ta bay cuminsa un djis God bless you. There's going to be a release of the supernatural right now. The Holy Spirit is about to move in this place like never before. The power of God is about to touch you like never before. The power of God is about to heal you like never before. Wherever you are, just lift up your voice and just bless the name of Jesus wherever you are. Lift up your voice and just exalt the name of Jesus Christ. There is a release of the supernatural. Hey. You are God alone, ancient of days, reign, reign. There is none like you, Lord, ancient of days, reign, reign. Oh, you are God. Elohim, ancient of days, oh, reign, Lord, reign. For there is none, yeah, like you, Lord. Ancient of days, oh reign, oh reign. Everybody sing it now, say you. Elohim, yeah. Roma, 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 Koshabanema. There's a release of the supernatural power right now. Oh, sing it again. You are God. Elohim, ancient of days. Everybody sing it. Sing it. Come on, sing it again. Say you are God. Nos ta pasando p'e sala un tiki lat awe mainta, pero nos a bay cuminsa un djis. E number en bes di ocho seis nuebe bintiun su e yama seis shete shete 38 diestres, ok. Tres bia ocho sera un 20 y tuma e nota seis shete shete 38 diestres. Dios bendiciona bo. Bin awe mei den asamblea. Su ke ministra na bo. E ke ekipa bo awe. E ke hasi bo mas ku vencedor den e batayanan. God bless you. I would like you to help me just welcome this great worshiper by the name of Jekalyn Carr. I've done it, Lord. Thought it right. All was wrong. Just like the prodigal son. I demanded my right because of my pride. But from now on, I want you, I want you, I want you to do it, Lord. Your will be done in me. will be done against my will. Against my will. Oh, do it, Lord. Oh, do it, Lord. Oh, your will be done. Your will be done against my will, yeah. Against my will. Oh, your will be done. Sin was right. Yes, so wrong. Oh, yeah. Just like the prodigal son. Oh, Jesus, here is my prayer. Oh, I thought it was right, but from now on, this is my cry to you. I need you. I need you to do it, Lord. Please let your will be done. Oh, against my will, yeah. I need you to do it, Lord. Hey, I tried it my own way, but I realize your way is better. Yeah. Should